Ten przycisk był zaprogramowany, żeby przynieść ulgę. Klik i ból znika. Co się więc stało, że czasem oznaczało klik i umierasz? Dzisiejsza opowieść nie jest o jakiejś masakrycznej grze komputerowej czy rosyjskiej ruletce. To prawdziwa historia pompy infuzyjnej, która przez kilka lat zabijała pacjentów w szpitalach na całym świecie. FDA potwierdziła co najmniej 65 zgonów, ale eksperci szacują, że rzeczywista wartość mogła być 10-krotnie wyższa, biorąc pod uwagę 22 miliony użyć tej pompy. Jak to możliwe, że urządzenie medyczne, które miało leczyć i ratować życie, stało się narzędziem zbrodni? Zostań ze mną do końca, bo przejrzałam wszystkie dostępne raporty i opowiem Ci, co dokładnie się stało. Cześć, ja nazywam się Marzena Pawłowska i tropię cyfrowe zbrodnie, bo za każdym złym interfejsem kryje się prawdziwy, ludzki dramat. Dzisiaj opowiem Ci historię Chloe. Tak ją nazwę, bo jej danych nigdy nie ujawniono w raportach. Miała 19 lat. Była młodziutką dziewczyną, która właśnie została mamą. Urodziła dziecko przez cięcie cesarskie. To był najszczęśliwszy moment w jej życiu. 4 godziny po porodzie karmiła dziecko, a 3,5 godziny później była już martwa. Jej ciało znaleziono w szpitalnym łóżku z dłonią na przycisku, który miał uśmierzać ból. Co się stało między tym karmieniem piersią a jej śmiercią? Abbott LifeCare PCA Plus 2. Pompa infuzyjna, która miała łagodzić jej ból poporodowy, przynieść ulgę, a okazała się zabójcą. Jak to możliwe? Zapraszam do naszej historii. W drugim odcinku serii, który dotyczył katastrofy USS McCain i śmierci 10 marynarzy spowodowanej błędami interfejsu, opowiadałam, że podczas jego przygotowania trafiłam na forum anestezjologów, którzy zastanawiali się, czy ich systemy są bezpieczne. Jeśli jeszcze nie widziałeś tej historii, to zachęcam Cię serdecznie do jej obejrzenia. Jak się przekonamy w dzisiejszym odcinku, ich rozważania nie były bezpodstawne. Żeby lepiej zrozumieć tę historię, opowiem Ci trochę o samej pompie PCA, czyli pompie kontrolowanej przez pacjenta. To była rewolucja w medycynie lat 90. Po raz pierwszy pacjenci mogli sami kontrolować podawanie sobie leków przeciwbólowych. Koncepcja była piękna w swej prostocie. Czujesz ból, wciskasz przycisk. Dostajesz dawkę morfiny i ból znika. Pompa ma wbudowane zabezpieczenia, więc nie możesz przedawkować. Teoretycznie. Abbott LifeCare PCA Plus 2 była jedną z najnowocześniejszych pomp na rynku. Komputeryzowana, programowalna, z cyfrowym wyświetlaczem. Wyglądała jak przyszłość medycyny. Chloe chciała tylko jednego. Żeby ból ustąpił i żeby mogła się w pełni cieszyć macierzyństwem. Pielęgniarka chciała pomóc, dlatego dokładnie wykonała procedurę programowania pompy. Wszyscy chcieli jak najlepiej. Więc co się tak naprawdę stało? Po operacji, aby kontrolować ból, podłączono Chloe do pompy infuzyjnej. Standardowy medyczny protokół. Zalecenie lekarskie było jasne. Lek, morfina, dawka jednorazowa, 2 mg. Minimalny odstęp między dawkami 6 minut. Limit całkowity 30 mg na 4 godziny. Problem zaczął się na poziomie logistyki. W szpitalu, gdzie personel często działa pod presją czasu, pielęgniarka musiała szybko dostosować się do nietypowej sytuacji. Braku standardowej kasety z morfiną. W apteczce szpitalnej zabrakło standardowego roztworu morfiny o stężeniu 1 mg na mililitr. Zamiast tego pielęgniarka musiała użyć kasetki zawierającej 5-krotnie silniejszy, bardziej skoncentrowany roztwór. To był moment, w którym interfejs pompy wydał wyrok. Personel medyczny, instalując silniejszy roztwór, musiał ręcznie przeprogramować urządzenie. Jednak w labiryncie ekranów, przycisków, operator popełnił krytyczny, udokumentowany błąd. Chloe z każdą dawką otrzymywała w rzeczywistości 10 mg morfiny. Przez następne godziny 19-latka, chcąc uśmierzyć ból, aktywowała pompę, wierząc, że system jest bezpieczny. Nikt nie monitorował błędu. 7,5 godziny po podłączeniu pompy pielęgniarka znalazła Chloe nieprzytomną. Źrenice zwężone do rozmiarów główek od szpilki, klasyczny objaw zatrucia opioidami. Próby reanimacji były bezskuteczne. Jeden błąd, jeden niewłaściwy klik, jedna źle zaprojektowana wartość domyślna. Po Chloe zostało zdrowe, osierocone dziecko. Późniejsze badanie krwi i autopsja potwierdziły toksyczne stężenie morfiny. Pielęgniarka zamiast 2 mg nieświadomie podawała jej 10 mg w każdej dawce. To był błąd, który nie wynikał ze złej intencji, ale z wadliwego, śmiercionośnego projektu interfejsu, który nie chronił przed krytycznym błędem ludzkim. Pompa PCA Plus 2
zabiła Chloe. Ale ona nie była pierwsza i niestety nie ostatnia. Dlaczego władza i opinia publiczna tak długo żyły w nieświadomości? Mechanizm ukrywania tragedii był podwójny. Po pierwsze, przerzucanie winy. System zgłaszania błędów jest zepsuty. Kiedy dochodziło do tragedii, w raporcie medycznym pojawiało się jedno sformułowanie: błąd użytkownika. Pielęgniarka źle wprowadziła dane? Błąd pielęgniarki. Interfejs był mylący i sugerował złą wartość? Również wina pielęgniarki. Producent nie ponosił winy. Szpitale milczały, bojąc się pozwów i skandalu. W ten sposób zła konstrukcja nie trafiała do statystyk jako wada urządzenia, lecz jako błąd ludzki. Po drugie, korporacyjna forteca. Abbott wiedział. Już w 1996 roku ostrzegano ich o błędach w interfejsie. Co zrobili? Milczeli i zrzucali winę. Konsekwentnie utrzymywali, że problem leży w szkoleniu personelu, nie w sprzęcie. Opracowywali następcę. Równolegle w tajemnicy zaczęli pracę nad PCA-3 z automatycznym systemem kodów kreskowych. To dowód, że inżynierowie doskonale wiedzieli, jak wyeliminować śmiertelny błąd. Zamiast natychmiast naprawić wadliwy produkt na rynku, woleli wprowadzić nowy, droższy model. Wydzielili problematyczny dział. W 2004 roku Abbott sprytnie wydzielił swój dział medyczny, tworząc firmę Hospira. W ten sposób Abbott zrzucił na mniejszy podmiot, Hospirę, cały ciężar przyszłych pozwów, kar i odpowiedzialności za wadliwy produkt. To Hospira musiała zapłacić $60 milionów ugody akcjonariuszom za ukrywanie skali problemów z jakością pomp. Abbott uniknął kary. Pacjenci zginęli, a wadliwa pompa została na rynku przez blisko 20 lat. Ta historia pokazuje, że projektowanie interfejsów potrafi decydować o życiu i śmierci. Elastyczność kontra bezpieczeństwo. Pompa pozwalała ręcznie wprowadzać stężenie leku. Dzięki temu była uniwersalna. Brzmi rozsądnie, ale otworzyło drogę do błędu. Jeśli błąd jest możliwy, system musi go fizycznie uniemożliwić. W nowszych modelach wprowadzono kody kreskowe i to właśnie one powinny być standardem. Domyślne ustawienia zabijają. Pompa przyjmowała domyślne stężenie 1 mg na mililitr i nie ostrzegała, gdy włożono kasetkę z 5-krotnie mocniejszym roztworem. Projektant musi zakładać, że użytkownik się pomyli. System ma działać tak, by nie pozwolił na katastrofę. To nie błąd użytkownika, tylko projektanta. Jeśli dziesiątki pielęgniarek popełniają ten sam błąd, problem nie leży w ludziach, tylko w interfejsie. Prawdziwe testy trzeba robić w stresie i presji, bo to wtedy właśnie wychodzi, czy produkt naprawdę chroni człowieka. To była kolejna cyfrowa zbrodnia. Zbrodnia, której ofiarą była Chloe. Młoda matka, jej osierocone dziecko, cała rodzina, a także setki innych ludzi. Zbrodnia, w której sprawcą nie był człowiek, lecz wadliwy interfejs i etyczne zaniedbanie wielkiej korporacji. Firma wiedziała o problemie, lecz przez lata nie zrobiła nic, stawiając zysk i unikanie kosztów ponad życie pacjentów. Dzisiaj pompy infuzyjne są podobno bezpieczniejsze. Mają kody kreskowe i bardziej zaawansowane systemy. Ale czy to wystarczy? Podczas pracy nad tym odcinkiem rozmawiałam z kolegą, który mówi, że kiedyś był podłączony do takiej pompy infuzyjnej. Powiedział: wiesz, na szczęście żyję, ale jak widziałem, jak te pielęgniarki się z nią męczą, to bałem się, czy wyjdę z tego szpitala o własnych nogach. Dlatego jako projektantka apeluję do koleżanek i kolegów z branży. Pamiętajmy, że nasz użytkownik zazwyczaj się spieszy, jest zdenerwowany, źle się czuje, albo i wszystko naraz. A przede wszystkim nie projektujmy dla użytkownika. Projektujmy tak, jakby z naszego rozwiązania miało korzystać nasze dziecko, nasza mama, ktoś, kogo kochamy. Gdyby tak myśleli projektanci z firmy Abbott, nie byłoby tego odcinka, a Chloe wychowywałaby swoje dziecko. Upraszczajmy interfejsy i testujmy w realnym kontekście użycia. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca w tej trudnej historii. Jeśli znasz opowieść o zabójczym interfejsie lub inną cyfrową zbrodnię, napisz do mnie, może kolejny odcinek stworzymy razem. Subskrybuj kanał i do usłyszenia w następnym tygodniu. A Ty, projektancie, pamiętaj, projektowanie to odpowiedzialność, a technologia ma służyć człowiekowi, nie odwrotnie.